Hei whakakapi ake, kei Whāngārei ngā kura tuatahi o te motu i tēnei wiki, arā, mō ngā whakataetae kapa haka. I tū te pōhiri whakatau i te rangi nei, i reira a Rapaera Tāwhai. Ko te reo karanga o Nā Puhi Taniwharau ki nā mano tānata mō te whakataetae kapa haka ā-motu mō nā kura tuatahi. Haere mai rā! I whakarite pai, kei konei ngā kura, kei konei te atamira, he aha atu? Kua roa a Hone Mutu me ana apataki e whakarite ana mō tēnei te mana kuratahi, arā, te manaaki i nā kura nō nā rohe 14 o te motu. Mā te tini, mā te mano ka ngāwari ai ngā mahi, mā te ārihi tika hoki i ngā kaiwhakahaere o tērā wāhanga, o tērā wāhanga, ka tutuki, ka ea ai ngā mahi. Hei nā rangi e toru e haere ake nei, e 38 nā kura ka tū ki runga i tēnei o nā atamira whakataetae atu ai ki te marea. Kua hoki mai anō nā taniwha o Rākau Manamana, ko rātou i toa i te whakataetae i mua. Āe, kei te pai, engari ētehi tamariki kare i te whakarongo, engari kei te pai, āe, tino pai. Katoa anō? Kare ahau i mōhio nē, me just tatari mō te rā. Hei tā te komiti whakahaere ko tā rātou e wawata nui nei, ka nākau nui mai te marea ki nā whakahaerenga o tēnei whakataetae. Āe, he mea nui hoki te kapa haka engari ko te mea nui ake mō mātou ko te manaaki tangata. Hei te iwa o nā haora i te ata ka tū te rōpū tuatahi, arā ko te Kura Kaupapa Māori o Otepau nō Tauranga Moana. Rāpaera Tawhai, Te Karere.